Kolegas barak maka hatene liu, i ha'u Faustino mós hakarak klarifika ba públiku katak saláriu funsionáriu públiku kontinua la'o, tanba orsamentu duodésimu natoon hela atu bele sustenta funsionáriu sira. Nia dehan durante ne'e funsionáriu balu simu saláriu tarde, tanba situasaun balu ne'ebé hamosu orsamentu duodésimu. Faustino ko'alia asuntu ne'e hafoin reuniaun Fórum Koordenasaun Jestór Rekursus Umanus Liña Ministeriais iha salaun nobre MNEK Praia dos Coqueiros, Dili. Saláriu ne'e la'o hela, la'o hela. Maibé mekanizmu duodésimu ne'e hamosu situasaun sira balu, por ezemplu, kona-ba oras extra la sei suspende, ba sira ne'ebé maka uluk la hetan sei suspende, depois iha tempu oin mai, kuandu la'o normál, sei hetan fila fali. Antes ne'e, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru dehan, funsionáriu ministru balun simu osan tarde, tanba aprezenta relatóriu planu mensál tarde. Antes ne'e mós, Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hateten, orsamentu duodésimu sei sufisiente atu responde ka selu saláriu funsionáriu públiku. Celestina Teles, Aniceto Leite, GMN.